Swrang salo 16 Mandai Pulinpur bedekni saktharmung bai Greater Tipraland no kebengnairokno sejawi Khumulwngni Dungmali hatio khlaijakha kaisa himbotok. Himbotok paimani yagulo Khumulwng motor stand nokhlao khlaijakha kaisa khadumani panda. Manjakha Tipra bodolni haste achukphang mwchang Bijoy Kumar Rangkhol tei EM Chitto Debbarmano khobwi bodolni kubun adongrok. Lai thangnai 25th June salmario ADC ni council o Greater Tipraland ni resolution pass khlaijakmani yagulo Amra Bangali dolni bwkhaktwi bill no rosawi naharnani bagwi sanmung tisajakmani logi logi khadumani misil khlaijakmani. Obo hai kheno yaksi bodol CPIM tei IPFT ni bwkhaktwibo Greater Tipraland ni mungwi Tiprasarokno thokaimani kok silchamung tubujakmani. Oboni phirokmungo swrang salo 16 Mandai Pulinpur bedekni saktharmung bai Greater Tipraland no kebengnairokno sejawi Khumulwngni Dukmali hatio khlaijakha kaisa himbotok. A salo Khumulwng motor stand ni simi rally chengwi Dukmali hatini dal bidal lahar kitingwi himani yagulo haino hai Khumulwng motor stand nokhlao phaiwi pairwjakha himbotok. Bai joto media rokno tini 7/7/2021 chwng tini o jaga o ma kuthum laimani karon hwnkhe chwng thangnai 24 tarik, thangnai mas ni 24 tarik o ADC o Greater Tipraland bill tisaka, abo chwng thangnai chongmari ni swkango no chwng jonogon rokno kok rwjak, jephuru norok chwngno ADC o ri rohorkha hwnkhe ADC ni puila odhibesono no chwng kok tisanai hwnwi chwng lukurokno kok rwjak. Aboni bagwino thangnai 24 tarik bai 25 tarik o hwnkhe ADC ni puila odhibeson wngkha, a odhibeson ni puila salono chini Greater Tipraland ni prostab tisajakha, tei abono 25 tarik o hwnkha hwnkhe abo bill pass wngwi thangkha, abo jotoni bai support bai, majority people ni, majority je MDC rokni support bai khlai abo bill pass wngwi thangkha. Boni yagulo chwng nukha kwbangma media rogo, jemon Amra Bangali rok abono birodita khaiwi borok sangbadik sommelon rok khlaikha, borok kwbangma bikhub misil khlaikha. Abono karibo chwng nukha IPFT rok bo haino Greater Tipraland no birud khlaiwi Gondasora o je misil khlailaimani chwng nukha. Chwng aboni protibado, abono kebengwi chwng tini o jagao tabuk bikhub chwngbo haino khlailainani thangwi tongo. Tamni bagwi hinkhe chwng thwinani raji tongo, tobo phano chini Greater Tipraland no chwng abono kasu rwnani rwglak. Chwng jesa khe phano Greater Tipraland no chwng success khlaiwi chini dophano phiyoknai hwnwi chwng swmai tangwi field o nongkhorjak, aboni bagwino chwng tabuk watwi pantwi hinyawi tinini hai salo chwng aboni protibad khlaiwi chini kha dumani misil chwng khlaiwi tonglaio tabuk. Himbotok paimani yagulo Khumulwng motor stand nokhlao khlaijakha kaisa kha dumani panda. Manjakha Tipra bodolni haste achukphang mwchang Bijoy Kumar Rangkhol tei EM Chitto Debbarmano khobwi bodolni kubun adongrok. Pandao kok sana thangwi Tipra bodolni haste ojoma EM Chitto Debbarma sakha. Chwng je dabino twiwi tini ADC o phaiwi achuklai phaikha, o dabino twiwi chwng yakarya no yakarya, manya sak, manya sak, songbidanni o tongmani dabino chwng luku choba khlai rwnai. Obo chini swmai. Obono yakarwi chwng tai kunu swmai tangmani kwrwi. Yang tei khaksa phaising pandao kok sana thangwi Tipra bodolni haste achukphang mwchang Bijoy Kumar Rangkhol sakha. Chini bwkhao andolonni oro nije phola mamani chwng abo phola kwchamo maya. Narajoni oboni post maya, oboni chakri maya, oboni bol maya, wngkha narani jo phola jodi kwcham hai tei thang khlai, o boyoso narani bumsok maya maya. Boni bagwi narani bwkha kwtal khai kwsrang wngthung. Tini o meeting ni o message kwnwi no chwng mankha, ha kwchwng dabi chwng ha kwchwng mankha. Bidesi bitaron abo bo chwng onek hajar hajar rok yang Sabrum tei, Kamalpur tei, Kailasahar tei, Kumarghat ni ekta list ani rogo tongkho, jeta chwng NRC case khaithani Supreme Court o raja bai chwng khaithani abo copy ri naidi. Tripura Sarkar, Sukhomoy Sengupta Mukhyamantri tongphuru, list kaisa chwng ani oro copy tongo tamo. Abo proman tamo, oroni hajar hajar borok eyani phaiwi sarkar, rajya sarkar badhyo wngkha. kaisa police battalion borok swnamwi borokno hukum rikha, borokno daityo rikha, bidesi borok narwk romnai, borokno dabi sa phirok ma romnai. Aboni list bo tong bwle. Boni bai takhuk bukhuk rok. Tini o point kwrwi ha kwthwinani bai bidesi no chwng yang khlai romani. Bobo khlai kuknai naidi. Abo jodi khub hard work, khub ma kwthok tongjak yang khlai. Chwng kwrwngsa taibo phan ragwi chwng Bharat Sarkar no, central government no chwng bono force ma khlainai, bono bobai chwng lorai ma khlainai, bono chwng baddo ma khlainai. Chwngno chini tamo greater autonomy rinai, state de rinai, union territory de rinai, je Greater Tipraland ni Songbidan ni je ain chini bagwi tongmani, o ain mung ridi, o ain rikhlai tongmani. Kintu tabuk chwng Sixth Schedule swsasito mani phano chini netritwo rok, chini okra rok, abo bisingo tongnai samung tangliya. Watwino kebengwi a salo kha dumani rally o manjaknairokni bangmari mokolo kwlai thothok. Khumulwngni simi Omilyo tei Probirni kokthum chini khorang.